Ta un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! I un felis anochi. Danki pa permití nos awe un bia mas Prohibí pa Lubidá den boso kas i mei mei di e dushi weekend aki, fin di luna. I un bia mas ku un tema, temanan, temanan al dia di lokual ta sosodiendo den polítika. I nos puntonan di kontakto, manera semper, e selular kaminda por manda e message sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, e selular kaminda por manda message sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, E BB Pen di MFK 29 CBA un tres sinku, 29 CBA un tres sinku, M'a bisa bosan en por ke ta sin bin e ta bini. BBM di MFK 29 CBA un tres sinku i nos email adres kaminda nos ta risibiendo durante tur e simannan aki, dianan ku ta pasando. E programa Prohibí pa Lubidá Boso Konseho tambe personanan ku ta duna nos temanan pa nos bin kuné i tambe informashon. E email adrès info at mfk punto an info apenstaart mfk punto an I por sigui nos atrabes di Twitter ku ta apenstaart Gerrit Schotte. Twitter account ta Appelstaart Gerrit Schotte. Nos Facebook ta facebook dot com slash Schotte Gerrit. Facebook dot com, bo ta bai na facebook dot com slash Schotte Gerrit. I atrabes di Instagram tambe, ku ta bai bira mas aktivo awor aki, Appelstaart Gerrit Schotte i e programa Tur dia. E dianan aki ku un retraso chikitu, nos ta modernisando henter e sistema. Sistemanan nobo kaba di yega i nos ta birando mas profeshonal den e manera di upload tur nos programanan riba YouTube. Nos ta bay ku te ku dia di dia 28 riba nos kanal di YouTube ku ta Bo ta bai na YouTube y bo ta buta Gerrit Schotte y bo ta drenta den e canal obviamente di tur e informacionnan y bo por tende e programa digitalmente anytime ripitié y bolbe scucha e programa. Y den transcurso di e dianan aki lo bo weta e cambionan tambe cu lo bin ta acontece pa asina nos duna bosan e manera mas agradabel tambe di por sigui Nos programa Esun Ku Fayele, obviamente a traves di e mundu digital, e social network, por sigui nos tòg despues i bolbe skucha e programa ku por ta ba pèrdè. Awe nos tin un invitado speshal, e ta na kaminda, pero temanan i m'a tende DJ Krebs ku a kaba di baha un ratu ei for di trabou. Papia over di e lus kòrá. I shonnan biniendo kinanan, mi tambe kier a papia di e lus kòrá. Yegando ofisinanan, studio di Radio Mas awe, tres hende a bula lus kòrá. Shonnan, ora mi lus bira bèrdè no, òf ora abo su lus bira bèrdè no, bo tin e pleno konfiansa ku e otro lusnan ta kòrá. Dor di esei, nos ta kuminsá duna gas kuminsá kore, pa repentinamente na bo man drechi bo topa bo ku un outo. Shownan, laga nos realisá no, si bo ta lat, e lus kòrá ku bo ta bai bula ei no, bo ta bai ta tur lat di tempu di bida, pasobra bo ta pèrdè bo bida. E speed ku bo ta bula e lus kòrá, anto e gòlpi ku bo ta baña bo kuné, kesun ku kier sa ku un tin yun hende ta bini mas pasobra ta bèrdè nos lus a bira, nos ta kontra otro di un forma desagradabel. Laga nos para ketu, laga nos brek. E lus a bira kòrá kla. Aki un par di minüt e ta bèrdè atrobe, bo ta yega kaminda bo tin ku yega. Pero e bida ku nos ta pèrdè ei sí, un par di minüt nos no por rekobr'el. Mi tambe ke uni mi mes na lokual Ramsley Cripps ku a kaba di papia horat ei, sin tabata sa tabata su tema. M'a koment'é kuné i el a sera su programa, ami ta habri programa awe. Ta mèldu, laga nos para na lus korashonnan, pasobra nos tur ta stèns ku e otro un banda a bira bèrdè i esun ku su lus bira bèrdè ta stèns ku e otro su lus a bira kòrá i tur outo ta para ketu i esun ku tin lus bèrdè ta koriendo. Ègt, bida ta wòrdu pèrdè di un manera asina, asina, ya, pakiko? Ora bo bai sinta analisá pakiko bo bula e lus kòrá si bo keda na bida. E desaster ta mas grandi, hopi grandi. Mi ta kere nos tin ku kuminsá den e komunidat aki paga tinu. E lus kòrá nei laga nos para. Nos ta perdiendo hendenan den tráfiko di un manera inosente. I shownan ayera atrobe algu ku mi ta bisa nan a papia di pas i trankilidat. Ayera a sali un KLM 747 den oranan di atardi. Riba dje tabata tin miembronan di parlamento, zowel di oposishon i tambe di koalishon. Mi ta komprondé i e realidat ta, por ta ta bon pa pueblo sa, abo ku ta skuchando, den parlamento no ta eksistí oposishon ni koalishon. Bo tin 21 miembro di parlamento ku ta representá un sosiedat. Anto, si kustumber ta ku tin un mayoria ta sostené, ya, anto tin un minoria ku nan ta yama oposishon. Na Merka nan ta papia di e majority, anto nan ta papia di e minority. Den e kaso aki ayera un bia mas, m'a komprendé, esnan di koalishon, esun ku ta grita ei tur dia òf tabata grita ku di ku awor aki ta pas ku trankilidat. Anto manera e doño dje radio awe, e doño, e doño mes a bisa mi awe, e di ku mi nombre e hòmber na su nòmber. No bisa e hòmber ayá, bisa su nòmber. Sí, m'a komprendé Wiels a make sure ku ayera den e Boeing 747 ku a sali bai pa Hulanda, pa e reunionnan ku ta bai tin ayanan djaluna awor, El a zòrg pa ariba tur miembro di koalishon a sinta, anto abou tur e miembronan di oposishon. Ke men, ariba tur e miembronan ku ta sostené gobièrnu a bai sinta den business, anto abou señor Charles Cooper, señora Zita Jesus Leito i señor Amerigo Todey a sinta banda di otro. Ke men, asta den avion ayera a transmití e pas i trankilidat fiktisio ku ta eksistí n'e momentonan aki den nos seno di goberashon. Anto, ora nan a yega Hulanda ku ta meinta, ta tin un bus ta warda nan. Ante tres miembronan di parlamento, señor Todey, señor Charles Cooper i tambe señora Zita Jesus Litu, ora nan tur ta sintá den e bus asin i nan a lur paden asin aki di, Tin un bus special pa nos ta biniendo of esaki ta e bus di coalicion so? Anto tur hende a keda ketu. Paso na final awor tur hende ta sinti kiko nos ta bezig ta fomenta den e pais aki. Anto m'a caba e programa djaweps ultimo ei cu m'a bisa nos ta buscando contrincante. Awendia ta aparentá ku un ta kontrinkante òf e pensamentu aheno na esun di bo nos tin, pero ta aparentá ku nos a buska enemigu. I e ta bibando kada dia mas fervientemente e enemistat, e enemistat entre esnan ku ta hasi polítika. I na final di dia, shonnan, manera mi a bisa djaweps último ei, E ingredientenan positivo ku kada un di nos tin ta ora nos kombiná e forsanan aki huntu, nos ta logra ku e pais aki di bèrdat ta avansá bai dilanti. Pero forsa, forsa na esnan, esnan ku a bai laborá ayanan na Hulanda. Ma wak e agenda, e agenda ta, ya, ta poko hopi bishita. En todo kaso, nos miembro di parlamento, señor Americo Thodé, tin su indikashonnan eksaktamente i nos posishon i kaminda ku e tin ku duna kara na nòmber di pueblo di Kòrsou, e lo sabi di hasi esaki. Forsa ku e trabounan i nos ta sigui. Pero e buelo di KLM a bai dividí oposishon a sinta abou, anto e miembronan di koalishon a bai sinta riba. Shownan, i manera nos a bisa tratando e proyekto di lei di AOV, nos a trata di schors reunion pa nos a skucha e miembronan di vakbonden i awe nos a tuma nota ku djaluna awor tin un reunion general yamá den oranan di meinta. I mi a komprendé awor aki e minister enkargá ku BPD, señor Etienne van der Horst, ta ninga Ku a ninga durante reunion di duna apertura pa skucha hendenan aki, pa miembronan di parlamento skucha nan i atende pa no dado momento nos komprende kiko ta tur lokual a sosode segun e sindikatonan pa ku e proseso di e lei di CGOA ku segun nan i segun nos frakshon manera nos indiká tambe e gobièrnu aktual di gabinete Wiels Hodge a trapa Leinan skibí, leinan ku tin ku wòrdu praktiká i respetá, i si bo tabata kera bula e eksonerá bo mes di e proseso di yega na un overeenstemming, bo ta tin ku kanele konforme artíkulo dies di e lei di CGOA, insiso seis, ku ta duna bo e modalidat pa bo por bula e stap ei si na momento ku bo no yega den e plataforma di CGOA na un consensus. Forsa na tur esnan di e sindikatonan ku en todo kaso tin na reunion pa informá tur nan miembronan lokual tin ta spera na momento ku e lei aki ta drenta na vigor i obviamente tambe gruponan ku lo sali desprivilegiá. I manera nos a bisa no e akshonnan ku tin ku tuma lugá simultaneamente ku lamentablemente moshon ku nos a traha durante di e reunion aki a wòrdu rechasá kaminda ku nos kier a duna en todo kaso nos aporte pa esaki. Mi a komprendé ku e minister awor aki a deklará na medionan di prensa ku e ta lamentá e yamamentu di reunion aki durante ora di trabou, anto ku esaki ta un molèster na komunidat di Kòrsou. Mi ta kere e palabranan aki ta bin poko lat. Mester a atendé, a yama diálogo nashonal, a laga pueblo kompleto komprondé ku ta un diálogo a bai hiba ku tur hende, tur e stakeholdernan den e pais aki, anto ora yega tratamentu di lei tur hende a komprondé ku a tuma sindikatonan hasi i eigenlik a hunga dòbel wega, a hunga dos trayektoria simultaneamente i ya. Djaluna lo splika miembronan i lo bai over na e akshonnan nesesario pa por kondusí na e trankilidat bèk ku supuestamente mester a trese ku e gabinete di profeshonalnan. Shownan tambe awe nos a weta messagenan ku ta sirkulando over di e lokual ku ta bibando den nos komunidat den momentonan aki. I e message tabata puntra, Schotte, unda bo ta? Schotte t'ei. M'a bisa bosan, Schotte t'ei. Nos t'ei tambe presente den e programa Prohibí pa Lubidá. Nos stèm ta wòrdu skuchá awor mas ku nunka. Mas tantu, informando bosan, dunando bosan kada dia bèk di nobo e último detayesnan di lokual ta akontesimientonan den nos komunidat i ya, e messagenan aki ta BBMnan ku ta sirkulando, e message awe tabata zona asina aki, Kòrsou ta basta wo. Ban stòp di ta humilde i sumiso i sokete. E gobièrnu aki ta plumando nos fo'i otro. Aki poko dia nos por nos no por biba mas. Bida nokturno ya ta morto. Koriente, awa, gasolin ta subi i ta keda subi. Riba dje, medida di 9% pa kaba di horka nos. Ban lanta riba, awo t'e ora, ban pone un wèlga nashonal pa stòp k'e abusu aki i kore ku e ku ta bezig ta sen Kòrsou. Pueblo keda pendiente p'un wèlga nashonal. Kòrsou ta basta awo. Ban para e kos aki. Ban kore ku Wiels i su taken kabinèt. Si bo stima bo mes, bo famia i bo lugá sigui pasa e BC aki. I nan ta puntrando tambe, Schotte, Unda bo ta. Un bia mas, Schotte t'ei. Schotte no a bai niun kaminda, pero un bia mas, manera nos a indiká abo, na momento ku bo a vota, bou di e struktura elektoral ku nos tin awe, kompadernan ku apenas 20 òf 200 voto por hòrta asiento di partido, kibra organisashonnan polítiko i bai forma gobièrnu di traishon. Gobièrnu a kai pa traishon, dos kompadre a disidí di kue asiento di nan partido pasobra nan ta kansá di Wiels, anto un otro un kompadre a disidí di kue asiento di su partido pa bai forma gobièrnu ku Wiels. Ke men esei ta e realidat, nos tin ku bisa e kos manera e ta, ta prohibí pa lubidá lokual a sosodé. Manera m'a indiká kaba, mester bini un reforma elektoral den e pais aki. Mester yega na un meerderheidsstelsel kaminda esun ku en todo kaso haña mas sosten di e pueblo aki ta sinta i ta goberná pa kuater aña i despues di kuater aña bo ta husg'é, pero no por ta asina ku esnan ku ta kue bo votonan apenas ku 200 voto ta bai disidí awor ku nan tin e outoridat, nan tin e moral awor pa disidí na bo nòmber kon ta forma un gobièrnu òf laga di forma un gobièrnu. Shownan ban drenta den e kaminda ku ta bosnan ta forma e gobièrnu liderá dor di e lider ku bosan ke pa goberná boso pais pa e próksimo kuater aña. Pasobra lokual nos tin ta bibando awor aki den dje, i esaki ta e palabra sentral awe den nos programa, nos tin un social time bomb. E koki ta un bòm di tempu sosial, ta un bòm ku anytime ta bai eksplotá. E impakto sosial ekonómiko, e retraso sosial ekonómiko ku e akshonnan i no ta mi ta bis'é, Presidente Obama kaba di deklará esaki ayera, Restrukturá bo défisit no ke men impulsá bo ekonomia outomátikamente. Ayera, deklarashonnan, tur hende ta papiando ku Merka ta gastando mas di su forsa i ta bai bin rekortenan pa retené e défisit. Pero esaki no ke men ku ora bo drecha bo balansa, ba drecha outomátikamente bo ekonomia. Anto ora bo bai fia plaka pa invertí den ekonomia, tampoko un ke men ku bo a hasi lo korekto. Lo korekto tabata ta ku bo a krea ekonomia ku outomátikamente a krea mas ingreso den bo pais. E dia ku nos tin un pais ku kada aña ta habri 200 kompania chikitu, mediano, nobo, kaminda dos òf tres hende a bira un un persona den e komunidat aki ku ta sostené su mes atrabes di su mikroempresa, te dia nos ta impulsando e ekonomia ku ta krea e base duradero pa nos ekonomia poko poko bira stabil. No e makro, e mikro, e mediano chikitu. E ekonomia ei ta esun ku masha dia bou di sirkunstanshanan nobo, hasiendo kosnan di un manera diferente, lo a duna ku nos ta krea e lag nobo ei kaminda nos ekonomia tin garantia ku bou di sirkunstanshanan kaminda mundu su ekonomia ta haña su gòlpinan, nos na Kòrsou ta logra retené e impaktonan negativo aki. Pasobra e pregunta ta bai yega ku bo tin ku kontestá lo siguiente. Iran su akshonnan den e kampo nuklear ta bai buta ku na un dado momento ta bai tin akshon di paisnan ku ta kuida mundu en general su bienestar. I e impakto negativo ku lo por tin si armanan nuklear ta wòrdu kreá. na mundu ta bai buta ku por start un guera. Awo, e pregunta ta, si nan bom Iran? Anto, nos ta hasi e pregunta aki na nos invitado ku a kabi drenta. Bo ta prome minister dje pais aki. Anto nan a bom Iran, anto e barí di krudo a yega na doshen dòler. Señor Sheldry Osepa, bonochi. Kiko ta e akshon ku abo komo Prome Minister di Kòrsou ta hasi pa no fakturá e barí di doshen dòler na e pueblo? E ta un pregunta ku un kontesta no ta sali fásil, e ta hopi difísil, pero ta esaki ta e pregunta ku kada presidente, kada prome minister den e region aki lo mester ta hasiendo su mes pa e kuminsá prepará su mes pa e kontesta. E akshon mas fásil, Sheldry, lo ta ku nos ta pasa e preis pa e komunidat paga. Manera poko di nos por a lesa den un karta ku direkteur di Aqualectra a manda pa direkteur di Curoil, bisande ku alle additionele kosten in de brandstofsfeer worden sowieso, ke men sowieso, nos ta berekene door n'e konsument. Pero abo no ta direkteur di Aqualectra i bo no ta komportá bo mes asina ei tampoko. Abo ta esun ku ta haña voto di konfiansa serka bo pueblo, anto bo ta buta tur kos den balans. Anto su nesesidat den e komunidat aki, e impakto ku e resultado di un akshon ku ta fuera di bo kontrol, e ta for di bo kòntròl. Laga nos ta duidelik, abo ku ta skucha no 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 brua e kos, Laga nos ta duidelijk, ta fuera di nos alkanse e akshon di bòm Iran, pero e realidat ta asi ku e barí di krudo ta bai yega doshen dòler. Dikon? Busk'é, Google-e. Bai wak Iran su kontribushon mundial na produkshon di barí pa dia kon grandi e ta. Anto ora bo sak'ele for di sirkulashon, e ta bai buta ku tin un skarsedat. Anto na momento ku tin un skarsedat na mundu ta bai tin un demanda. Anto ora tin demanda e preis ta bai subi. E realidat ta e preis ta bai subi. Sheldry Osepa, bonochi. Pueblo di Kòrsou tambe ta yama bo un bonochi atrabes di e programa aki Prohibí pa Lubidá. Welcome back na Kòrsou. Danki. Kiko abo lo hasi òf kua kaminda lo ba kuminsá indusí Pa dia e resultado aki ku nos tin ta observá pa vários tempu kaba, e tenshonnan aki ku ta bezig ta bou op, nos a bin ki kiko lo tabata bo plan, Sheldry? Bon, un bonochi na bo i un bonochi na esnan ku ta skucha. Bèrdat, nos ta kontentu pa ta den nos pais bèk despues ku bo a manda mi Hulanda. Masha kontentu pa ta ei bèk. Esakinan ta netamente puntonan ku nos tabata pensa huntu den e e movimento aki. Anto basá riba eigenlijk mi mester duna e kredito na esun ke ta bin brasá riba bo idea ku lo mester tin un reforma energetiko. Ora bo a kuminsá papia dje kos ei òf ora ami a kuminsá por tabata kuminsá muchu mas promé pero ora ami a tende bo ta papia dje esei ta ta un dos aña pasá ne. Anto tin bia na e momento ei ainda bo no ta realisá ta ki vishon nos ta papiando di dje. Te ora bo wòrdu konfrontá ku e ku e desaroyonan mundial. Anto mi ta kere ta den e direkshon nos mester bai komo pais. Bo por disidí semper pa skohe e kaminda fásil. Anto e kaminda fásil ta. Fakturá. Doorbereken, fakturá na e pueblo. Awor, kòrda bo no, si bo, si bo, si bo ta pens'é for di un punto di bista di kapital, bo ta faktur'é fásil pasobra bo no ta, bo no ta sintié. Pero si bo ta kana meimei di un pueblo, i, i nos pueblo, kaminda ongeveer sesenta pa shetenta por shento di e pueblo aki ta biba riba minimum loon, ke men ta hendenan ku, ku, ku no ta, ku no ta, ku no ta gana mashá, anto bo mester kuminsá pensa, manera e movimento ke ta bisa bo tambe, bo tin kuminsá pensa. outside of the box. Bo tin ku kuminsá pensa den maneranan kreativo pa bo deal ku problemanan ku bo no tin ningun influensha riba dje, pero ku si bo tin ku krea un sierto respaldo den bo komunidat. Keme mi ta kere ku, anto esaki no ta un idea di mi, ta hustamente un idea ku ta tin den e e ideanan di e movimento aki ku bo tin ku bai den un manera ku bo ta restrukturá òf reformá henter e kadena energétiko kaminda bo ta suavisá òf kaminda e peso mas pisá no ta bin riba riba bo Dus, pueblo. bo tin ku independisá bo mes for di e produkshon fosil. Bo ta bai over manera paisnan nórdiko ta hasiendo kaba pa mas di seis, shete aña. Hydropower, sushi municipal, industrial waste, nan ta usando biofuels, nan ta usando bientu, nan ta usando energia solar. E ingredientenan aki ta forma base di nan produccion te cu nan a yega na un structura di nan a bula 50% caba di nan produccion di energia ta danki na e alternativanan aki. Ke men ora e bari di crudo yega 200 dollar, nan no lo sinti impacto. Pasobra den e caso aki bo por bereken door, pero bo tin cu realisa si cu e bari di 200 dollar, e derivado di dje, impacto cu ta bay tin den economia, anto si no tin un indexering equivalente na e impacto cu e costo di bida ta bay tin, e circulo vicioso, e buelta cu e cos ta dal ta gewoon cu bo ta yega na un paro, un stagnacion total di bo economia. Pero Esei tabata djis pa nos a toka un e tema di e social time bomb ku ami ta konsiderá ku ta bezig ta bou op awor aki na Kòrsou sin ku nos ta agregá e ingrediente aki ku ta yega un momento ku ta bòm Iran i barí di krudo ta yega preisnan astronómiko di 200 dòler i analistanan mundial polítiko a a ya kaba proyektá e barí di 200 dòler 10 luna pasá. Nan a proyekt'é ke ta bai sosodé. I e feit ku awe Obama no por bai un terser temporada di gobernashon, e ta mas sintá den su sapatu p'e por tuma e desishon, pasobra e no di gana e elekshon mas, el a gan'é kaba, keme e desishon pa tuma un akshon kontra Iran lo por sosodé mas fásil kompará ku su promé término. I awe, pa chikitu ku nos ta, Sheldry, mi ta kere bo a move un tiki den e mundu diplomátiko riba e nivel mas haltu tòg ayanan na Hulanda kaminda tòg e polítika internashonal ta hunga un ròl tambe ferviente tur dia. Nos komo isla chikitu, komo esun ku ta goberná, esun ku ta liderá e pais tin ku pensa riba tur esakinan pa por safeguard su hendenan, su suidadanonan. Anto e social time bomb aki e ta bezig ta kushiná awor aki simplemente pa akshonnan lokal. Subi OB di 6% bai 9%. Subi tarifa di awa ku 10%, subi tarifa di koriente ku 7.5%. Ayera, atrobe, mi ta papiando di e porsentahenan aki tabata di luna pasá. E luna aki, subi koriente atrobe ku 5.8%, subi tarifa di awa ku 2.9%. Anto, na kaminda, ta bai bolbe fia sèn, 700 mion florin den kuater aña, ta bai wòrdu fiá pa injektá den ekonomia. I te ainda no ta duidelijk unda e 270 mion florin ta bai. Paso lastu bia ku nos a tende di un fiansa kuantioso, e tabata esun di Aqualectra, tabata pa paga debe. Ke men, ora bo bisa ku bo ta fia sèn, anto ta debe bo ta bai paga? Dèk, nos tin un problema. Paso ora un kompania no invertí den infrastruktura juist pa bira mas efisiente, e problema ta yega na su realidat. I e realidat ta ku un kompania ku no ta efektivo no ta produsí lokual nos tin ku produsí. Sheldry, awe hopi hende no ta kòrda. Promé ku bo a bira Minister plenipotenciario na Hulanda, Den Haag, bo tabata ta pa seis siman diputado di strutura estatal, ante diputado encarga cu Algemene Zaken y tambe empleadonan publico na Corsou. Den bo temporada sinta ta tin diferente cos ya caba encamina p'e pais nobo cu ta bay nace. I tabatin un proyekto ku yama B23, kaminda logo nobo, letterhead, briefpapier, tur kos a wòrdu trahá kaba, anto bo ta tin un budget basta amplio. Konta mi un tiki pa, pasobra ta prohibí pa lubidá, no? Aunke nos a bisa semper ku e manera ku a prepará pa e pais bira pais tabata ta muchu purá hasi mará na un fecha bunita, dies dies dies. Pero den esei siman ei, den bestuurscollege, tabata riba un djabièrnè, meinta mi a puntra bo, si akaso awenochi mi tin gobièrnu, bo ta dispuesto pa ta diputado pa mi? I ki bo a kontestá mi? Bo ya ta brinca mi de koke. Bo ta comprende? No, pero um, berdad ta un shock den momento ei. Si, bai back den tempo ta ta un paso mi no verwacht, Djabièrnè no? 3 di sèptèmber 2010. Si, mi no a verwacht. Dus kòrbon mi ta sinta gewoon ta trahando den momento ku bo a bèl. Anto arei ta tur kos a a brua den momento ei tambe. Pero mi mester bisa ku ta ta un un challenge hopi hopi interesante ku bo a hinka den mi man den momento ei. Dus anto ya i ya logis e konfiansa ku Movimiento Futuro Kòrsou a duna mi ta un konfiansa ku ku bo tin ku ta kontentu no ku bo sa kon ku gewoon asina un hende ta bèl bisa wey bin hasi koki pa mi anto e esei e e respaldo di esei ta mustra tambe e konfiansa ku tin tambe den pasobra ta awor nan ta papia kuenti hobennan ku profeshonal pero esei Movimiento Kòrsou a hasi mi ke men For di komienso. Bo ta komprende? Movimiento Futuro Kòrsou esei no ta Abo ta di origen Abogado. Juist, ja, ik meen die, esei no ta, no ta nada, esei no ta nada straño den mi orea. Si bo tin ku wak patras, mi bolbe puntra bo atrobe pa bira diputado, anto despues minister Danki Dios, no tin, no tin diputado mas. No tin diputado mas. Si mi no tin ku pidi bo i nos tin ku ripiti tur lokual bo a maka mei den e ultimo dos añanan, ki bo ta bisa mi, si òf no? Lo mi bisa mesco como mi bisa habia pasá, cu tabata lo mi lo a keda hopi keto biaha, enton biaha lo mi a keda un tiki mas keto cu mi a keda e biaha, pasobra awor mi sa mi sa den ki pasá en cambio, den e sentido di wak mi no ta wak, mi nogmaals mi ta masha agradecido cu e chance cu mi a esey esey laat mi pone esey bon cla, mi ta agradecido cu e hecho ey, bo no ta tin niun motibo pa pidi ami, bo por a pidi mil otro hende, ke men e hecho cu bo a pidi ami ta pone mi ta gradecido. Pero kilo bo bisa mi, sí of no? Lo mi sa lain bole pensé atrobe, lain bole papia ku kasá atrobe. Ta bon, e ta un bon kontesta diplomátiko sufisiente awoki? No, mi ta kere. Bo ke pa mi bisa bo gewoon sí. E lucha, mi ta kere wak awe, i te inami ke yega ku bo, awe despues di tur lokual nos a pasa, bo sa kiko e lucha aki ta. Sí, esei sigur. Anto, no opstante ku Bo ta leu aya ku un team di kuantu hende ta traha huntu ku bo? Diesshete. Diesshete hende ta traha nan na Hulanda. Tòg mi ta konsiderá ku na final di dia bo ta bo so. Sí. Bo ta leu for di e team, nan nos bisa, di esnan ku ta ta tuma desishon akinan na Willemstad. I abo ta bo so ayanan. Anto ora bo sali for di bo kantor, bo kas, Bo ta boso mei mei di e politiconan Hulandes cu bo no sa kico eigenlijk nan plan ta tras di tur locual ta topico riba un agenda di un Rijksminister. Anto eigenlijk bo ta purba tur dia di sa kico e pensamento ta pa bo invalshoek y bo manera di actua ta e miho manera dunando e salvaguardiando eigenlijk interes di bo pais di e miho manera. Cu ta un instruccion cu bo ta haña di Willemstad, pero na final di dia abo tin cu vertale n'e miho manera yanan na Hulanda na Den Haag, sinta den, con nan ta yama ele? Caminda boso nan ta sinta ei? Traversaal. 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 Caminda boso nan ta sinta, caminda nos dos a mak mee hopi momentonan vervelu, cu hopi spanning y na final di dia cu un meta, un Bo ke agenda. sali pa pueblo, no? Nos Esei ta e pueblo. kos, bo ke sali pa e I pueblo. ta p'esei mi ta bisa bo, bo kasá leuk, bo Bo tin ku bida keda den leuk. lucha, bo tin ku keda den e lucha. Pasobra No, bo pero ta bo bo ta un tin hòmber ku di e lucha. Ma ta klaro, esei zonder mi, Pasobra esei ta zonder mi. despues ku bo a bira tur lokual bo a bira representando bo pueblo, Nos tur a bien esa con grandi pasobra bo nomber Sheldry Osepa despues tur hende a bin pero no tabata un di e abogadonan den e proceso di no cu tambe a bin dilanti e ta tin e parti constitucional bon domina ta despues bo ta tende cuanto hende tabata remarca cu toch bo ta un hende bon prepara cu nan a scucha bo na un lezing na una y djamarshi bo ta den un plataforma bo ta papia over di Corsou cu un Procurador General. Un di e temanan ku nos a boga p'e i nos a bringa p'e, yawe bo ta weta ku e PG kompartí ei no ta funshoná. E tin muchu, muchu kapitan, muchu hende ta sigui opdracht fe dje. Anto bia ke ta Rentjes tambe ta bis'é. Bon, Rentjes ta bis'é porque mi ta un profesor hulandes tambe ta bin Korekto, ke Arjan standpunt ei. van Rijn. Si. Pero Sheldry ban bek. M'a puntra bo, bo tabata diputado di Asuntunan General, anto logo nobo, letterhead nobo, tur e kone a wòrdu prepará kaba òf nos ta tin ku prepará nan ainda? Ta tin un proyekto ya kaba kanando? Ora nos a drenta den Bestuurscollege ta tin un sierto trabou así, pero nada kompará ku e nivel di trabou ku mester tabata mester a wòrdu así. No lubidá ku na e momento tabatin 25% di e ámtenarnan ku ta tin ku a bai den bezwaar, ku a bai kontra di nan plaatsing. Anto e kos ei tabata un tijdbom. Dus bo ta haña bo ku e kandidat di ámtenarnan ei ku ta mal kontentu, bo ta haña bo ku e sindikatonan ku ta mal kontentu di e forma ku e kos a bai, bo ta haña bo ku e aparato ku tabata disgustá, bo ta haña bo ku inseguridat, hendenan ku no sa kon e movimentu mester ta. Anto bo ta haña bo ku bo ta yega ku un tim ku tin tiki tempu pa begeleid of pa guia e proseso ei. Anto ora bo ta ta bisa nos tambe bin kas pa nos sinta, bo ta kòrda? Bin pa nos plan e proseso ku ta bai. Anto wak na Kòrsou e no ta wòrdu skibí pero mi ta kere no, mi ta kere anke ta mi mes ta bai bis'é, mi ta kere ku i mi a tende serka otro hende tambe por ta no na Kòrsou mes, e manera ku a guia e proseso ei ta ta un manera ku nos mester bisa el a wòrdu guiá bon pa e momento pasobra e kos ei por a sali kompletamente for mi man mirando e tenshon Pasobra ku bo a tabata drenta den tin. kayente, bo tambe ta tin Klaro bai no. APFO, bo ta tin Sí, sindikatonan. sí, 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 Baña sí. bo ku wèlga general? No, pasobra nos ta involukrá nan den e proseso. Bo bai Selikor ta tin reunionnan Sí. grandi, Nos a yama, bo ta kor, ámtenarnan. nos a Baña, yama, baña bo ku no, wèlga pasobra wak general? ki nos a hasi, ora, ora a drenta, a yama mesora, anto ta ta strategia nan no, awor ke bo bis'é, a yama mesora Yen reunion ku ámtenar ke men a traha, nan a bisa no, for di aparato bo tene, no, tin mester hasi ko i kiko. Nos di no, nos ta ban papia ku e ámtenarnan dirèkt bèk. Anto tur dia anto. Sí, pasobra no ta nos a saka e karta dieshete dia promé ku elekshon, bo ta kòrda? Sí, E sí, sí. karta pa ofresé tur empleado públiko di aparato públiko den ki funshon nobo nan ta bai traha den e pais Kòrsou, Nas aquel e dies di augustus 2010, apenas dieshete dia prome cu fecha di eleccion. Ke men, e dia ei tur hende haña sa, bon o malu, nan funcion. Y mil di e 4000 hendenan a keda cu mal contentu pa e funcion cu nan a wordu ofrece. Sin embargo, kico a buta cu bo no haña bo cu un welga general? Wak, nos a tin dos kos. Nos a, anto, wak, ese no ta, ese no ta na e momento ei so, pero bo ta mira ku despues tambe ta den, den e manera di aserká. Pero mi ta bai riba e manera di aserká ku despues a bin, pero na e momento ei nos di ban skucha e nena aki i ban laga nan sa ku nos a tuma nan doló na serio. Mas importante ku esei ta ban laga e ámtenar, e trahadó públiko sa ku nos tin oido real pa su pa pa su concern. No obstante cu no tabata nos accion Sí, robes, paso i pero i tabata nos responsabilidad Sí, n'e momento ei sí. pa atende nan Sí. manera mester ta. Sí. I mi mi ta bolbe yega. Ta tin logo, ta tin letterhead, ta tin briefpapier, ta tin tur cos prepara a traves di un proyecto B No tur, 23. no tur, no tur. No, pero na Sí. final awe nos sa cu tur e con ei ta si caba. Sí, Nos tin un sí, logo nobo, sí. nos tin tur cos a Pero worde esei a bin door e prome gobierno di Kòrsou. Correcto. Pasobra te nan boso a Yes. a acorda Si mi esei. bisa bo cu awe e gobierno actual ta preparando un contract di 1.5 miyon florin nobo, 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 pa bolbe bai haci un par di cos nobo, pa bai cambia logo, pa bai cambia briefpapier, bo ta haña cos ey algo, algo bon? Mi no tin tur informacion dje esey, pasobra ta worde ki mi Pero ta tende. logico? Si bo mira e e situacion cu nos ta worde bisa cu nos ta den anto bo tin cu pone prioridad no, toch? Ta asina ami lo a pensa, ami lo a pensa mira, si nos situacion di tal manera cu bo ta bay dal e e publico swak den e pais, esey ami si bo lo a puntra mi cos aki mane bo ta haci ke men ki bo ta pensa dje koki, ami ta esey lo mi a bisa bo. Si nos ta si nos ta pensa ku nos pueblo ta den un situashon kaminda e hende ku por ehèmpel ta gana mil boven mil florin ta bai paga 10% adishonal, anto mi no por djis bisa mi ta bai. cambia letterhead, ku cambia briefpapier, ato mi ta dal e machi bieu ya banda. Correcto. Bo ta comprende? Ke me asina lo mi lo pone e balans, E, no e, e bisa. docu- ande- pero e documentonan ta drentando, e informacionnan ta drentando. Aparentemente nan ke bai gasta, eh, m'a bisa un bedrag hoy, pero m'a comprende no, e bedrag ta mas alto. E ta un bedrag di dos miyon florin. Nan ke bai gasta pasobra esnan ku ta ei nobo ke kita, nan ke buta nan propio stempel. E, e, e dos miyon aki ta djis pa buta nan stempel. Esaki ta e logo di e pais nobo. Esaki ta e briefpapier di e pais nobo. Ta asina ki e envelop nobo mester si Pero bo ta kòrda ku tabata tin un aanbesteding ku awor a sit un der tijd ku Korekto. a bin tres keuze. Korekto. Anto di un dje keuzenan mi ta kòrda ku yama e kompania mas mi ta kòrda ku yama e kompania pero Stradius. Stradius. Pero di e tres kompanianan a skohe uno. Korekto. Un di e E logonan ke men font, Juist, no e ta no ta un koko ta ta algu ku a kana den e proseso ei ke men pa bo bai hasi henter e proseso di nobo den wak den e situashon ku nos ta aktualmente finansieramente mi sa ami lo no lo akonsehá e kos ei. Wèl, señornan keda pendiente, informashonnan lo sigui drenta i messagenan ta drenta, informashonnan aki ta drenta via di message no. A drenta un message di Schotten mester tumba e gobièrnu aki meskos ku a tumba gobièrnu Schotten. Tumba gobièrnu. Anto nos ta yega segun mi un tema kaminda Sheldry abo ta bai un ròl importante den esaki tambe. Ami mi pensamentu ta si mi pensa tur dia di nobo den oposishon pa tumba gobièrnu mi ta duna mi aporte sano na e desaroyo di e komunidat aki. I mi ta pensa tambe ku ora un pueblo bai elekshon un por tin e posibilidat tampoko pa papia di tumba gobièrnu. So eigenlijk bo ta pa bo ta plan un golpi di estado e ora ei praktikamente tur dia. I mi ta kere nos ta over e proseso ei. Un pais no por sigui bai den reverse kada be, no a bin un koalishon nobo, no ban ban kambia sa, ah no ami no gusta e hospital na Amstelterrein. Ami ke pa bai un kaminda ku ami a skohe ya mañan nan ta kòrda ku tambe a traha e hospital nobo. E politica tradicional ei no ta sirbi e pais aki. Ta asina ki nos a bin ta tende ultimo 50 añanan, fe tempo di democracianan, ta papiando di un hospital nobo. Awe, den aña 2012, un proceso di un destaho publico internacional a termina. Awo aki pa politica tradicional, esun cu a wordo practica durante hopi aña den e pais aki, no, e hospital no tin cu bini na nan. Awe un dokter, awe un dokter den building di pou. Saludo na e dokter, mi ta reserva su nomber. E di cu mi, mester traha e hospital na Amsteltrein, anto mester traha e parkeerplaats den eerste verdieping hunto cu e kantoor di gerencia di CEOS. Bo sa kico e kier a bisa mi? E di anto de paso e isla tin cu overstroom cu awa. Ke men e dokter m'a puntr'el kon ta ku hospital. E di ku mi skòta fadá. Dokter, dokternan ku tin ku, bo sa nan mente mester ta liber no, di tur angustia di trabou. E espasio di trabou ku aparentemente nan ta funshoná den dje ta duna strès, ku ta buta bo mes pensa ku ora bo tin e dokter ei bo dilanti bo tine full konsentrá na lokual ta bo nesesidat. Anto, ora e dòkter aki a ekspresá su mes awe, Na mi, di e forma aki, kontá ku CEOS, kontá ku nos hospital awe, e di ku mi, Ombu Schotte, e gezeur den e pais aki tin ku terminá for once and for all. Nos mester di un fasilidat hospitalario nobo, kaminda ku e efisiensia di trabou ku nan tin mester pa hasi nan trabou bon, t'ei in place. Pues a, mi sa forma opinion li, eh. Pasobra mi ta gusta, i bo sa tambe, mi ta gusta pensa i pensa i pensa i pensa i pensa. Pero ora mi a tende e architekto Juliana papia lastu ei no, mi di ku gewoon anto flat mi di mi ta kere ku nos kabes mi mi no sa ta kiko a pasa nos. Pasobra el a splika e proyekto ku nan a traha, el a splika e lugá, anto prome ke esei ke mi tampoco tin mi a tende pasobra mi no a ni mi ta ta lesa ku nan si pa mi pero ora mi a tende amo para splika Kon bo por traha e hospital riba e e eskada eiland einan? E trabou ku nan hasi promé, mi di no, no. Mi ta kere nos tin ku sali i bisa no. Mi ta kere e kinan tin un ròl pa pueblo, bo sa. Pa pueblo bisa mi ke mi hospital einan. Wèg mi di gezeur, a ta basta, gewoon ta basta ku e diskushon ei traha e kos ei einan pa nos pañe paso mi ke mende ta nos tur. Ta bira mal anto bo mester nos no tin sa bo bai otro caminda bo bira mal ta kinan bo tumba e hospital dus traha e hospital ey pa pueblo pone su hospital anto na e momento cu e architecto Kumesa si ta ta otro hende por ta lo duda, pero n'e momento ku e architekto ke a papia kos ei, ku ta un eksperto yu di Kòrsou ku a uni su mes ku un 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 konsorsio mas grandi ku a traha gebounan grandi i tur kaminda a bisa bo hey mi tin e konosementu aki mi por trahe einan anto e lugá ei ta un lugá safe pa trahe mi ta kere ku esei e diskushon mester ta kla loke nos tin ku bai pensa awor aki ta Kuminsá konstruí mas lihe ku ta posibel. Anto de paso, de paso e echo ku gobièrnu toen der tijd a pone kos aki den man di Usona a duna masha hopi konfiansa. Masha hopi konfiansa pasobra a lòs e for di hasi algu di di polítika, a pone den man di Usona. Anto mi por bisa bo tambe ora el a ora nan a purba hink'é den man di polítika for di Kòrsou na Hulanda, mi ta menshoná e minister su nòmber, pero ta tin un minister hulandes. Di gana mencioné pa mi no ta mencioná su nomber, ku a bisa e hecho ku e kos aki tin ka deman di Usona, mancho ke mester ta un hopi bon zet di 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 Kòrsou. E hecho ku e kos aki tin ka deman di Usona. E tabata un zet di Kòrsou? Ta zet di ke ta ta, zet di ke ta, zet di ke, zet di ke ta. Ame ye, wak, ame ye i bo sa, i bo sa, wak, e hecho ku a ponele deman di Usona ku a lose. Wat dat betreft voor di politiek, dagelijks politiek, ta trese konfiansa. Bo komprendé? Ta trese konfiansa riba tur nivel. Anto e ta pone ku e ora bo no por bisa. Sheldry, bo sa kuantu desishon di gobièrnu ta tin den e último shete añanan p'e lokalidat di hospital? Ta tin un òf dos? Mi sa, bo tin ku, bo tin ku yuda mi. Ta tin mas ku dos. Bo sa dikon? Pasobra den último shete añanan, bo sa kuantu gobièrnu a eksistí? Kada gobièrnu tin su lugá. No, kada aña, segun mi, ta tin un gobièrnu. E unda nos ta bai asina ke? I kada aña ku ta tin un gobièrnu, ta tin un desishon nobo. Unda nos ta bai? I bo sa kende esun perhudiká? E pueblo no. Ken mas? El aña hospital? Tristu, no? Ante hospital ta dura den konstrukshon dos aña pa bo tin e henter edifisio ku treshen kama nobo traha. That's it, dos aña. Pero si bo no kuminsá trael, lo nos generashonnan, nos nietonan lo tende den bukinan di historia ku na 2012, 2013 nos a tin un bon diskushon, un bon pleitu Tristu, e koe ta riba hopi e tristu. lokalidat pa traha e hospital. Un bia bèk di nobo. Ke men, ora mi yega na e parti mester bini Sheldry Osepa komo hurista, dos aña bibá na Den Haag, laborando bou di sirkunstanshanan ku ni e dianan aki mester dediká un ora di tempu pa nos niun lubidá e dianan, mardugánan grandi ku ami tabata papia ku bo akinan oranan di anochi di Kòrsou, pero ya kaba mardugá pa bo, anto meinta bo ta tin ku drenta den e sala ku bo a menshoná awor te i su nòmber. I si mi bisa ku mi ta ku mi ta na soya mi tin mag di mi tin mai tende e zundranan tambe no paso. No, bo ta keda ketu muchu largu no. Bo ta komprende? Sheldry Osepa, mester bin un reforma elektoral den bo pais si of no? No, mi ta kere ku wak bo tin ku haña un sistema ku bo por garantisá un par di kos. Anto un di nan ta sigur kontinuidat den gobernashon. Anto kaminda bo tin un bon refleho di pasobra bon nos tin demokrasia, nos tin kontinuidat den gobernashon, bo mester tin un bon kombinashon di e dosnan kaminda loke e pueblo skohe p'e, e pueblo ta garantisá di por mira refleho djesei. Esei ta e punto di salida. Ora e pueblo skohe i si bo bisa ku E ta puntonan general. Si bo bisa e bos di pueblo ta e bos máksimo, dus ora e pueblo bisa esaki mi ke, e mester esei. Si bo si bo komprondé ku awor aki e pueblo bisa no, si bo si bo interpretá e desishon di pueblo lastu ta ta un desishon pa un rumbo soshal. Bo komprendé? Ke men los for di politiek ta ta un Ki, ki, ki gobierno na E haya? pober Si pueblo. gomi na haya un gobierno Sí. asocial. Pero wak, bo ta komprendé ke men e pueblo a disidí mi ke un gobierno soshal ku no ta bai ku ta sòru di kòrda riba esnan menos prudente. Ta Den e esei, ta pais, esei, ta esei korekto. e pueblo ta ke. Bon, Esei. nos a sefta si na tur lokual a sosodé tin un kos grandi a sosodé, ku ta un viktoria pa pais ei. Nos a haña sa ken ta ken. Sí, sigur, sigur. Nos a haña sa ken Wiels ta. Sí. Bomba? Bo ta yam'é bomba? E ta un bomba. Sigur, sigur. Claro, Sí. claro. Anto bo sa, Esaki bo sa di ta kon, tip, bo sa di esaki kon. ta tipicamente locual den historia di sclavitud nos a siña Sí. Nos a siña of nos a wòrdu kontá dor di nos grandinan. Awor nos ta mir'é gewoon. Juist. Bo sa di kon mi ta wak. Ora ora Wiels tabata bin paso niun desishon ku ta wòrdu tur desishon ku ta wòrdu tumá Wiels a sa sin bichi. E ta sa presis ki ki ta speel paso ta ta betrek derbij. Anto mi ta ta keda semper straño kon Wiels por sa e desishon anto e ta sali i zundra i bati kaminda E ta parti di e toma di desishon. Ke men e koise mi ta ta komprondé, pero awor mi a komprondé ku ta gewoon e personifikashon di un bomba. Ke men e tin ku e ta bati e e e makamba òf zo, òf bo ta komprondé? E no ta bati e makamba den sentido di kaminda bo sa ku bo bo ta komprondé? E tin ku bati esun di su mes koló pretu manera dje, bo komprondé? Ta típiko, típiko un bomba. Bon, abo por bis'é, paso bo, bo Bon, kolor ami no ta ta pretu ami. mi ta, Ami ke me- bis'é, nan ta bisa mi, mi ta diskriminá. No, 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 ami, bo mes sa, ke me ora mi ta mir'é bati pretu aki, mi bisa, eh, eh, un bomba awor aki, Anto bo ta ti, ta, ta tin un dia ku el a bati bo personal. Anto mi ta kòrda, mi ta den Forti sintá, anto mi ta tin bo na telefon, bo tabata ta des duivels. Sheldry Osepa asina ei, mi no a wet'el. Mi no a tende bo nunka Saká for di bo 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 sa bo sentro. Pasobra bo ta un hende masha bo ta bo ta bo ta kuida e e e man bon ya komo hurista bo ta kuida lokual bo ta bisa pero mi konosé bo nan a saka bo for di bo for di bo kos. Anto bo no a tolerá. Bo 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 mama tambe tabata ta kompletamente saká for di e mi ta kere lokual nos tur ta konsiderá akinan na Kòrsou komo desensia pa hende trata otro. Sí. No, e kos es, wak, sin ti mester bai riba dje, pero mi ta kere si ku um, ta ta, bon ya, ta loke nos ta piano ta tristu, ta hopi tristu si bo mira nos mes hendenan deal ku nos mes hendenan di afora, anto kaminda bo sa, pasobra bo ta kompletamente informá i bo ta bo ta para di tuma desishon, ke me, laat mi duna bo ta papia di Un Iran oyente, awor. un oyente di aki no ta bomba, pero ta black jet set. Sí, ta pió, ta pió, ta pió. No, eh. No, ta tri, eh, bo ta kora, bo sa, no, ta hopi ku e papia tin tin ora. Bo ta papia di Iran awor, no. Anto e koe mi no ta bai lubida nunka, bo sa. Ne momento di Iran, anto ku gobierno a duna mi instrukshon, anto a papia e kos, e gobierno a bisa mi, ne momento ei, ku mi mester indiká na Hulanda ki ta e posishon di Kòrsou. Di mes, Wilson sa bon bon kiko ta e posishon di Kòrsou i al final e koe a pasa tambe. Pero kila sali Pero hasi. dikon, dikon e ta sa? Pasobra tur djamars, meinta òf mèrdia, tur su tres ministernan mester a sinta kuné pasa punto di agenda un pa un ku ta bai wòrdu tratá siguiente dia djarason den Konseho di Minister. Anto awe e fone ta hasi manera desishonnan. E tabata duna nan instrukshon riba kada punto di agenda. Ke men, ora e ministernan ta ta bin, anto nan tabata hasi ferfelu riba sierto puntonan, ta pasobra nan ta tin kladblad skibí ku yen instrukshon di parti lider di Pueblo Soberano. Bo Den e sa ki kaso mi di ta señor pensa? Helmin Wiels. Mi ta, mi ta spera ku nunka mas e pueblo aki, nunka mas, no e laga un hende tuma e hasi dje forma ei. Ke me, ya, mi ta papia Pero bo di. ta papiando Iran, m'a No, kòrda mi, bo. no, pero no ta problema. Pero esei ta e bottom line, e bottom line ta mi ta spera ku nunka mas e pueblo aki, bo sa komo manera laga un hende tuma e hasi dje forma ei. Pasobra wak, si n'e momento, si, si kuater luna pasá, ora pasó mi semper ta bisa ku nan, pero ora bo bis'é, nan ta bisa no, ta abo. No, pasobra e ta dal bo, kiko? Bo komo manera? Pero bisa, ey, habri bo wowo, mira no. No. Pero esei, esei mi ta spera. Anto Bo por a bis'é na e momento ei, pasobra bo sa kon e ta komportá den un reunion i bo sa ora e sali, bo ta komprendé kon kon ta e e e manera di operá. Anto esei, esei a sòru pa esei a sòru pa daño, pa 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 schade, pa schade pa nos imágen. Mi ta mi ta kontentu si, un kon mi ta kontentu ta ku bèrdat manera bo a bisa ku nos sa ku a lo ménos pueblo sa wak ken ta ken. Anto p'esei tambe ta importante pa nos tin un forma di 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 eskoho kaminda e pueblo por haña e hendenan ku e skohe p'e. Ke men si e pueblo skohe un direkshon, si e pueblo ke un gobièrnu soshal, e pueblo mester haña tambe al final e refleho di un gobièrnu soshal. Dus kontestá mi, mester bin un reforma elektoral si òf Mi ta no? kere si ta na su lugá, si. Ta na su Si, lugá. si. Kiko Sheldry Osepa ta bai hasi den e próksimo aña? Ke mi ta bai hasi? Bon, e idea ta ku nos ta bai studia presis kon pa hasi el. Ke men di kon pa yega na e kambionan di e, por ehempel di e kiesreglement ku mester bin un kambio na dje, di e otro leinan básiko ku mester bin un kambio na dje, kaminda bo por. implementá ku n'e momento ku un ke ke pueblo duna su su direkshon esei mester wòrdu reflehá den e gobièrnu. Dus e ta un e no ta un proyekto di awe pa mañan ke mester tuma su tempu pero no no ta un kos ku ta bai eterno por kaminda nos ta bai hasié anto ora nos kaba kuné ta present'é pa bo sa pa esaki ta e direkshon ku e pueblo mester bai. Movimento Futuro Kòrsou lo presentá un proyekto di lei i nos lo present'é na pueblo. Sí. Nos lo present'é na pueblo pasobra abo, abo tin ku bai biba ku e realidat di e bida aki. Awe na Kòrsou, ora bo bai vota, despues ku bo voto ta den e e makutu grandi ei, no tin niun hende den e komunidat aki ku bo duna bo garantia ku esun ku ba vota p'e i a gana finalmente lo goberná pa bo. I ademas, dor di ku tin personanan ku tin e modalidat awe, sea moralmente òf inmoral, hòrta asiento di un partido bai kuné, ta bai determiná, ta bai call the shot. Maginá bo, un hòmber ku doshen voto ta sinta call the shot awe den den Fòrti. M'a komprondé tambe ku sa aki bon pa boso sa prohibí pa lubidá. E feit ku gobièrnu a disidí pa e di dos direkteur di UTS, señor Glenn Carty, no keda Kòrsou, tabata ta parti di eksigensha di un miembro di parlamento ku ta sostené koalishon ku a buta e kondishon aki riba mesa komo sino fono. Ke men, Sheldry, nos ta den un situashon, no, kaminda den un gobernashon kaminda tin diesun asiento ta wòrdu sostené ku e sistema demokratiko ku nos tin parlamentario aki, tur hende ta fòrsa bara di otro den e situashon aktual ku nos tin. I ku na final di dia e agenda real di e komunidat ta riba por ta lista di prioridat number 50. E bounan, somewhere e bounan. No ta e prioridat ku nan ta goberná pais tur dia kuné. No ta e realidat. Ora bo a bisa ku eigenlijk de facto pueblo skohe pa un gobièrnu sosial, anto finalmente nan haña un asosial, kaminda ku lo promé ku nan a drenta hasi, porque men drenta 31 di desèmber 2012, den e promé dos simannan di yanüari, Oumentá OB di 6% bai 9%, kanta ku ta bai importá bèk generatornan di Aggreko, hür generator pa traha koriente den e pais. Bai over na un modalidat di fia plaka atrobe pa invertí den e pais. Ki nos a hasi e último 20, 30 añanan? Fia plaka to. I ken a kòrda ku ta tin ku produsí sufisiente sèn pa paga lokual bo a fia? Niun tòg? Pasobra gobièrnunan a kambia, koalishon a kambia, bo no ta tin kontinuidat di gobernashon i e responsabilidat den man di e lider ku bo a buta, ku a gana, ku a goberná i tin e responsabilidat pasobra despues di kuater aña e ta wòrdu e ta wòrdu skrutiná, e ta wòrdu di judge. Anto si e no haña e sosten nesesario e no ta haña su di dos temporada. Correcto, toch? Sí, sí, sí. No, berat. Um, bo mester tin semper un forma caminda e pueblo por um, caminda e voz di e pueblo por bon. E pueblo su voz ta máximo. Dus bo sistema mester di tal sistema ku na e momento ku e pueblo duna bo un, un, un indicacion ku ese mester, ese mester por wordo refleha bek. Anto, um, ma tuma basta tempo e dianan aki, no? Pa gewoon wak kon nos sistema a funciona a traves di años. Ke men, anto bo ta keda Awor mes atardi mi ta ta lesando pa den preparashon pa e programa di pa e debate di djamars kon kon atraves di años ki pueblo ta skohe i ki pueblo ta haña ki pueblo ta skohe i ki pueblo ta haña anto bo sa e ta e ta e ta di lamenta pasobra kada be e e pueblo mes sa ki direkshon e ke. Bo komprende? E pueblo sa ki direkshon e ke, pero e loke ke ta haña refleho bèk di loke el a skohe, e no ta mira nada nada di dje bèk. Anto esei ta e, esei ta loke ku nos mester yega na un manera ku, òf por ehèmpel, por ehèmpel, konkretamente, bo sa, un bia mas, bo sa ku un gran parti di bo pueblo no ta gana masha. Bo sa, gewoon, mi sa ta 65% neta ku ku ta ku ta ku ta laver ban di minimum loon. Dus bo sa ku bo no por pone e karga di mas grandi riba e hendenan ei. Dikon no? Pasobra na e momento ku bo hasi el e. Tòg bo ta destabilisá un struktura, bo ta krea for di e struktura ei otro un problemanan, problemanan di enseñansa ku ta bai bin, problema di kriminalidat ku bo ta mirando ku ta ei ku ta bai bin. Dus bo tin ku bo tin ku paga tinu ku eseinan. Anto esei bo tin ku reflehá den bo den bo den bo den bo manera di skohe bo representantenan. Korekto. Sheldrio Sepa, mi kier sa bo tin ku akompañá mi siman ku ta bin aki. Hopi koe papia, hopi tempu afó I un oyente manda hoy e di e minister Osepa mester duna cuenta y razon na Corsou y no na Den Haag. Y awe bo no por ta e marioneta di den di e Hulandesnan. Bon, mi ta kere esey souiso como minister plenipotenciario tur instruccion y tur locual bo tabata ta efectua na nomber di Corsou tabata base di decisionnan cu tabata cay na Corsou. Y ya, bo tin cu traha cu nan. Pero mi por bisa bo flat e shon ta mal informa. Completamente mal informa. Bo ta kere? Pasobra mi tin e strekking di e, e strekking di e mensahe ta straño. Bon, pero e ta e ta bisa no na na Kòrsou i no na Den Haag. Pero nunka mi duna niun ko na na Den Haag. Pero ta for di e punto di salida e nos tur ta sali. Pero Ah, esei por ta, bo mes sa, no? Nos tin ku splika un di e dianan aki e trabou di gevolmachtigde minister pa tur hende komprendé. Pero di otro banda. Anke esei ta pasado si. Korekto. Pero di otro banda nos tur sa ku e trabou ayanan na Hulanda bo ta tin opdracht di bai bringa tur dia na mesa. Ta bo trabou bo ta tin ku hasi, bo ta tin ku duna Kas di Kòrsou e refleho mas i mas tur dia ku di bèrdat tin un Kas di Kòrsou pa sirbi su yunan di tera ku a disidí ayera di bai biba Hulanda pa buska un mihó porvenir i trae link, engrandesé link mas i mas tur dia ku Kas di Kòrsou t'ei pa sirbi nan, pa ora nan ke skohe bèk nan pais pa bai bèk di retorno, nan por wòrdu informá ku e último akontesimentunan atrabes di Kas di Kòrsou. Pero, shownan, nos a yega un bia mas, un ora ta pasa lié, no? Ora bo tin bo tin un tópiko interesante pasobra bo mes akinanan tambe minütnan ta bai laga bo. I manera semper i for di dia ku nos a bin ta hiba e programa aki pa informa abo paden den bo cas, den bo auto. Nos a bin ta yama bo danki pa permiti nos drenta un bia mas y e team a yega na su na su na hale na retraso bek mañan meinta pa nuebe or di meinta e YouTube channel Gerrit Schotte ta updated ku e programa di awe dos di mart 2013. Pa esun ku a fayele òf esun ku ke tine anytime ki ora ku bo primi e boton bo ta ripití Sheldry Ostepa su stem bo ta sirbi bo ta bo ta ripití e bos di boso sirbidó aki señor Gerrit Schotte pa bosan skucha un bia mas e programa aki. I asina aki nos lo sigui bai djamars atrobe huntu ku bosan. Nuebe or pa dies or di anochi i djaweps ocho or pa nuebe or di anochi i djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. Prohibí pa lubidá. Un programa speshalmente awe lantá pa mantené bo al dia ku tur e tópikonan polítiko ku Movementu Futuro Kòrsou ta envolví den dje tur dia i obviamente tambe prohibí bo di lubidá tur lokual a sosodé i abo sigui papia pa niun hende no lubidá. Sheldry, danki. Pueblo, un bonochi i nos a dispidí manera semper ku nos dos amigunan, den e kaso aki Levi Silvani i tambe defuntu Hemayel Martina. Ancestronan preocupá, mi ta invocá boso pa escoltá i yuda nos emancipá, sin odio ni vengansa. ma ku amor. I e piedra aki su presiosidat por resaltá, i mundu henter skucha, ora kriaturanan dje paraiso aki ku orguyo grita, Ami! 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 Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial den mundu. Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme!